Uy, esa marrana está bonita, está preñada. Ey, sí, marica. Sí, Ya le falta como una semana para criar. una semana. Sí, sa. Ey, qué loco, y cuénteme. Dígame. ¿Tú has paseado mucho, qué? No, marica, no he conocido ni el mar. ¿Usted no conoce el mar? No. ¿Tú sí lo conoces? Ah, ¿Tú sí lo conoces? tampoco, marica. Entonces, marica. Pero he soñado, pues, pucha, he soñado varias veces por allá, marica. No, yo sueño cada rato. Yo Sí. sueño cada rato sueño. No, mentira, bobo, yo sí he ido por allá Sí. en sueños. Y a veces cuando miro las noticias también me lo imagino. Ay, y no en el Facebook, También, en el Facebook y en YouTube. en eso. Sí, Pero sabes que hay una playa muy chimba, marica. sí, sí. Y el que Palomino. Palomino, estamos pensando igual y todo, Qué chimba estar por allá. Sí. Qué rico, marica. Dicen que hay culos de monas. Bacanas. Ey, pues sí, huevón, qué chimba tú por aquí, marica. Poco de hembras y todo. Una elegancia, estamos marchando aquí. Cuando algo nos llega. Cuando algo nos llega, loco. Usted sabe, la vida es. Abran paso que llegó el príncipe. ¡Uy, cuál príncipe! ¿No ve que soy la princesa? ¡Cuidado, chalequín! Y gózalo con los gemelos. ¡Ay, que lo como parrandero! Yo soy princesa mi modo. Me llaman Lady Vanessa. Ahí está Palomino, muy bonito, muy parecido. Sí, Ay, me gustó, muy cariñoso, demasiado. Ay, me hicieron todas las posiciones, todas. Dos chimbitas tienen allá, loco. Uy, mamacita. La juega. ¡Gózalo, gózalo! Uy, mami, su mujer es rica. del pueblo! Mamitas, ¿dónde van? ¿De dónde eres? ¡Qué rico! Vámonos a culiar una vez. ¡Ay, qué rico! Ey, qué barriguita corto. Uy, ¿cómo ejercicio? Esta es muy floja. Duerme hasta las 12. Yo no. Yo no duermo hasta las 12. Yo hasta las 6. Sí, este se va a un año con usted y no me ha convidado a ya con usted. ¿Y cuánto cobras, baby? ¿Cuánto cobramos? 5.000. Ay, ¿Qué si tuvo que hablando de ella? 200. Ay, ¿desde cuándo vienes acá en Palomino? sí, hay muchos muñecos que me Sí. Yo también lo amo. ¡Ay, pero unas fotos! Ay, pero no te mande lavando debajo, no se la mando bueno abajo. Vamos al punto. Ay, sí. ¿Cuánto cobran? ¿Cuánto cobra, mami?
Ay, yo no sé. Yo soy virgen todavía. ¿Tú eres virgen? Sí. Virgen Santísima. No, yo cobro 300 si lo quieres. Si no, me pongo. ¿Y tú? Yo con un 100 que me den mi 100 100.000. Ay, no, es que ya muy exagerada. Bueno, Tú vamos. eres muy regalada. Vamos. Se va a ir conmigo. Ay, Voy con esta. Tú eres muy regalada. ¡Mami, rico! Oiga, ¿y no, qué para con los muchachos que no nada que llegan de lavar los marranos? Yo no sé, como usted pone a pagar a los trabajadores para que vayan a lavar los marranos, en vez de usted ir a lavarlos, por ahí estarán haciendo pereza. Pero es que para lavar un marranito ahí y se quedaron pues. Vamos a mirar a ver qué están haciendo. No, vamos a ver. Qué berraquitos, hombre. ¿Dónde estará aquel hombre? Memo. Rica, mi amor. Memo. Memo. ¿Sí ves lo que le dije? Esperándolo desde ahora hacia apenas lo que me contáis. Amarrando una. Ahora estaba mirando para decir amarilla. Ya le dije yo que lo mandaran a trabajar. Yo no sé qué está pasando, ni lo que está sucediendo.